Ma hwnwi bachakha hwnkhe ang bo o sajla o bwsa ang nono yak the yak kaham no bairi bwle. Tabuk mwtwng jora mwtwng nangkhe ang nini ma tam khai tongnai, ang nono tam khai naisigwi tongnai hwnwi ang tongmaliya. Ani bwsa. Chini para hwnkhe Odina para. Ani mung hwnkhe Suku Chandra, ani bwsani mung hwnkhe Mongol Debbarma, ani bwrwi hwnkhe Anita Debbarma. Bo Gausaba kwlaikha? Twisamungpuri. Twisamungpuri Gausaba. Block hwnkhe? Block Hejamara. Ang labar rai tongo. Labar rakha, babu hwnwi current saramnani hinwi sa. Aphuru bini kokno ang. Aphuru koita rok bajina? Aphuru phungo hwnkhe ko. Phungni time o? Phung 8ta ni time. Hwnkhe aphuru ki watwi rok tora tong? Watwi kwrwi. Oh, sari. Ang laba dago dud thumui jawa khaibaikha. Hwnkhe babu himdi, current saramnani hinwi sa. Hi, ang thaya hinwi tongkha ta. Hwnkhe hai hai bare bar sao. Acha, tangwi current saramnani, mane current soi tongmani ta? 3 din jora twi sini ro, 4 din, 4 din bo swngkha. Current kwrwi wng tongkha. Oh, 4 din doira current singya. Le mamang chingkiri kiri wng tongkha. Oh, oh. Hwnkhe mobile bo charge pai. Bo pin paijakha ta. Hwnkhe babu himdi current saramnani hinwi sa hwnkhe thanglaikha. Thanglaikha. Hwnkhe ang bo himdi hinwi soi twlangjakha ta. Hwnkhe chini gengo chwng girip khalainani, ra khalainani hinwi thalaikha. Hwnkhe o Budra Chaudhary o agi diyo tanwi chwng current swnamlai siyango. Hwnkhe lineman rok borok khai rwphimani hwnkhe ang siliya ta. Siyango direct chini bo, chini ani gidimno norwi direct line khai rwmani ang siliya. Hwnkhe ate wngna hwnwi ang bo seple rikha. Bolong seple kha kasidi hwnkhe bai. Nwngno sahokha ta nini bwsa, nini cheraino. Hwnkhe sara tongo ani bwsa ta bwrwi. O babu dara current nang tongkha hwnkhe ang bo ya tarwi no phakya bo bipara uni. Phakya hwnkhe ang bai bono nangjak bo phakya ta. Ophai bini ma song iko tikhlai lakya, oko lakya. Hago twi rok le lekha. Hwnkhe nuk ang nuk phakya hwnkhe ang tam khna ta ang bo molak nung tong phakya ta. A wngma rok hwnkhe abo ekdom sal kwthang kwthang si na? 1ta rok baji khana. Aphuru khe? Aphuru. 1ta rok baji khana. Hwnkhe abo ki lineman rok khai kwlangmani norok siya wngwi, Bo hai gothnang. Hwnkhe current gwnango no bo a jaga swnamnani bai kasamani kok. Kasamani. Hwnkhe acha. Aboni yagulo tamo wngkha? Omo yagulo hwnkhe eko chwng call khailaikha, GB thalaikha. Ta. 3 mas tong khaikha. Chwngno kaisa phano chini borok, chini takhuk bukhuk rok, chini ma song, ani bwkajwk tongo, ani babu tongo, ani kaka juda tongo. Borok kaisa phano chwngno duty rwnai kwrwi. Hwnkhe tabuk o je nini bwsa cheraini condition, yakhe bini tabuk bo bahai obostha o tong? Tinta cream tongkho, sili, obono chwng tini khologwi nahanai. Tabuk bini, mane operation rok ma khlaikha abo hai? Operation khlaikha, yak jora suka, wngwi bahan. Acha, acha. Ira ni bahan kisa raui, ira ma theka ta. Oh, acha, acha, acha. Omo wngkha oro nangmani, mo current nangmani na? Current nangmani oro pura bekereng nukjak thaka ta. Acha, acha, acha. Kaka nini mung tamo? Mongol Debbarma. Oh, nwng poriya tongkho? Poriliya. Oh, boyos bwswk wngkha na? Wngkha na 19 bosor. Acha, omo kisa saimano muchungkha, nwng a salo bobo hai khe nwng a current no nangwi obo hai khe nini obostha wngna nangkha? Ang khe town o kam khai twi. Hwnkhe nogo haimani current lem. Hwnkhe 2 din tong naikha, hwnkhe mobile charge kwrwi, hwnkhe omoni bagwi swnamna thangkha ta. Hwnkhe haini bagwi hai wngkha ta. O swnam phuru nono tai logi rwnai kwrwi da? Ani yang tongo. Hwnkhe bobo yang tola bo kun saimaliya ang current sona ang tongmani. Bobo ya riya hinwi hwnkha ba ano. Hwnkhe ang haino thong thong bachajak. Current sona ang ta saka o. Current nangphuru nwng kwlai ja thangkha ya khe bachajak khe jang tong? Bachajak tong tongo, hwnkhe last o kwlai thangkha bo. Acha. Hwnkhe tabuk tamo ma khlaikha, mane nini yakungo bo nangkha, hwnkhe yak hwnkhe tabuk rasui ma khibijakha. Tamkhe koidin doira aphuru current chwngya, yakhe ba current abo hai. Current to hayo lem lem phaita. Hwnkhe oboni bagwi oni line phano khagwi full langno hwnwi thangjakha ta. Acha, hwnkhe omo hai tong halogo, mane nwng kubuini tabuk nwng to dukhu mankha, yakhe ba omo hai obostha o phai kwlai phaikha. Kubuini bororokno yakhaba nini sak chalai yakhaba lukurokno je tabuk nono nai tongnai. Obo hai bororokno current ni somonde eba chwng pherangno twi nwng tamo sanani muchung? Ang to wngkha, tei lukurokno koyo omo hai ta khai. Ang aswk sao. Jodi nangkhai mane line department no, current department no information rwui khaidi ta. Khaidi ta. Hwnkhe omo kisa nai ta manno dara, kisa nwng bini omo kisa. Hwnkhe nini bwkhao tabuk bahai ma tongkha, mane nwng to agi rogo ba 3 mas ni swkang nwng bui haino thangwi himwi tongmani yakung yak gwnang kaham khaiwi kaham kwrwng khe tabuk yakung se kwrwi tei yakung bahai no kwsa kotor himda mano maya bobishoto tamo wngthano. Tabuk bwkhao bwtwi rok wngjak. Ang bo agini tongmano tongna muchungo. Tai ta haina bang ati sing thangkha. Belai khe khairok susu, khabang takhuk bukhuk song, obono chini takhuk Mongol, o kamini mung tamo wngkha mung? Odinapara. Odinapara, Odinapara ni takhuk Mongol, yakhe bini baba ni mung hwnkhe Suku Chandra Debbarma. Phaidi bini ama bai bo kisa kok salai nai. Acha bachwi, nwng a dino nogo da tong? Ang khai nogo no a dino mui songwi tongo. Hwnkhe bini babu sama haino, phungni simi no bo bini babu no sao, "Babu, hindi current swnamnani, swnamnani," hinwi. Hwnkhe, "Ako hindi kai," hinwi thalaikha ta borok bupha bwsano, hwnkhe bini yar masa tongo logi o. Bini mung khe tamo? Bini yar ni mung? Bini yar ni bumung hwnkhe Ronjit. O para ni? O para ni ya bo, o ayang para ni simi. Utai kisa murani? Hwnkhe thanglaikha, hwnkhe thangkha, hwnkhe bini bahanjwkno call khai rw, "Mwnai dari phaidi," hinwi sao, hwnkhe bahanjwk da tuni rikha. Hwnkhe da tuni rikha hwnkhe bo o gen tola hokbo, ating yaphang rok hokha hwnkhe bo. Hwnkhe bo ating rok hokphuru no bo saji maliya phu. Aphuru no line wngo, mane short wngwi tong. Bo aphuru nang tongkha phu, hwnkhe bo sao ta ano jibi sao phuru ma, o gen tola yaphang rok hokjak da hinwi swng hwnkhe hokjak no hinwi ang sakha. Hwnkhe ang kunu phansi sai maliya hinwi sao ta bo, hwnkhe o kasaphuru simi kisa saiman sao ka phu, hwnkhe bo tai saji maliya phu. Hwnkhe a je nang tongphuru, bono bahai khe mane udar khailaikha, yakhe bahai khe a current bai bono taisa swkak pikha. Do ang sanai dara. Hwnkhe bwkha ing sango ani. Hwnkhe bo aphuru nangwi rogo ano khus khaikhe na maro hwnkhe na ta. Hwnkhe ani bwkha ing sango. Hwnkhe ani bahanjwkno sakha. Chakulo, nini dara no call khaidi, ta swnam chidi hinwi. Aswk tini si tong tong ba. Tong si wano, bui ma soka, ma soki wano, bui ma soka, soka tong, chwng chati ba phan tong bai ano, hinwi bini bahanjwkno saui ang khukchi thakya ku. Hwnkhe o yang to pakasani dara tongo Sopon ta bumung. Hwnkhe bo hwnkhe lok bai kisa khai. Hwnkhe o mwnai hinwi hino, hwnkhe tamo hinwi ang hinkha ta, yong bo hor kan se nang tongkha bo hinwi sao, hwnkhe ang mui song tong, hwnkhe ang bo ek logi no o sajla ta le kwrwi kha hinwi thangmani, thangkha hwnkhe kubui kubui no thang nugwi kha, yago kwkham yasi kongtham mwtingjak, hwnkhe kongnwi khe mwtingjak. Hwnkhe abeno o geng tola bono pura pura wngjak. Hwnkhe ati hwnkhe yakung kwcharo kongnwi, hwnkhe ang hinkha ta o sajla. Ang Ishwarno dua kha, "O Ishwar, nono swnamnai, nono." Hwnkhe aphuru nwng nasik simi da ma tongsi na? Ang nasik simi ma tongsi. Hwnkhe o sajla, ani bwsano, o Ishwar, o ating kwchani yakung kwchai tongmano kisa soro rijak bari nwng swnamnai, nono bangnai, o Ishwar, Ishwar hinwi ang Ishwarno duai mang, duai mangkhai, olo khe ani bwsani yakung atingni norjak twi phaikha hwnkhe, wa kaisa tongo. Amo bai nokhak lai ang o dara no saka o Sopono ta. O dara tablet ni nung sani yakung atingni norjak twi phaikha. Sopre nahaga de, ni sopre nahaga ang khe. Sopre nahalagi ang khe sorgo, sopre nahama loge loge ni bo abini amang cha o ma hani bachaka ang khe. Ang bo o sajla o bwsa ang nono yak the yak kaham no bairi ble. Tabuk mwtwini jora se mwtwini ang khe, ang nini ma tam khai tongnai, ang nono tam khai naisigwi tongnai hinwi ang tong maliya. Ani bwsa. Bini yarsong thangkha, kam khainani Agartala. Hwnkhe bini yarsong ringwi bo thangwi 4 mas, 5 mas kam khai tongkha hwnkhe. Bo ni yarsong se kam khai tongwi tongma. Porina hinwi phaio, hwnkhe nwngbo phaisidi, nwngbo pori man bwle, porina bo tamo lachina tong ba, nini slai teibo kotor kotor se pori tongo. Hwnkhe bo nogo phaikha, hwnkhe phaikha, hwnkhe ma ang muya chana, mung suna muya chanani hinwi sao, hwnkhe do. Hwnkhe ma mangso bai muya chakhe songwi tondi hinwi sao. Hwnkhe ang mangso bai muya abo patimani dino da? Patimungni dino? Ihi, oboni age bo phaimani tani no se omo nango. Hwnkhe phaikha. Hwnkhe phaikha hwnkhe current kwrwini bagwi mo tabuk mwtwi tabuk. Tabuk to sana thangkha hwnkhe age chwng kok thaisa khnamani lama no lakma abo hai rok chwng toke rok nukha. Podre pod jaga rogo mane borokni khuktwi sama rok bo khnakha. Phiyaba tabuk aboni mote no current no lakma, lakma no current, abo hai khe chwng tabuk uansugwi mano. Current bai no phungni simi saru jora sob kisu cholio, twi ni simi arambo khlainai, borok tongthok tongnani, yakha ba fridge chaloknani, fan chaloknani, sob thai arambo khlainai se current nangkukgo. Current khe chini thangsungo belai khe tabuk kaisa nangmani. Lukurok norok sai mankha na, obono chini takhuk Sukuchandra 3 mas GB hospital o sak hamnogo borok bwsano twi birman manlaijakha. Machao machaya yakhabo nokni mal matarok phalwi, nokni mal matarok kosogwi bwsani bagwi. Hwnkhe musuk bo ma phalbaikha, chwng nok tim tam nukha guri bona hinwi tim tungkung bai maro jotono phalwi ma ribaikha chwng. Tao bo obo hai khe phano lakma thwk thwk chwng phano bwsano kwthang borok kiphilwi twi phai mankha. Hwnkhe tini je khwnamani norok tei waisa sak hamnogo yakha GB hospital thangphinai hinwi. Tini thanai. Oh, tini thangphinai. Tamni bagwi tini teisa thana nangnai? Doctor rok sai horo sombaro haidi mane bini sili tai kisa tongkho, bini sili no khulok rohor bainai hinwi sao ta. Oh. Acha, acha. Nini sak chalai rok bai, nini sak bai rok bai koto berai khana, thang khana, him khana, ba kwbangma podre pod ekta samung humung rok khlai tongmani. Hwnkhe tabuk le nwng abo hai rok tei manjak glak. Yakha ba sak bai bai nwng tei khachigwi bo swlap glak kha. Hwnkhe nini bwkha o tabuk bobo hai rok wngwi tong? Aborok kisa sai khna rwdi. Ani bwkha to tabuk dol bai tongma tongmaliya, chana bo chai maliya, berai berai maliya. Ani tai kok. Hwnkhe tabuk nini kwsa rok khe sada sa koi ya khe ba? Aswk saliya. Aswk saliya. Kisa kisa ta. Hwnkhe tini GB sak hamnogo thangwi sili rok khuluknani khwnama amtwi the. Doctor sai soman dina phari. Bobo bwsa bo kwthang tongsi to bo hai yakung kongsa abo bo jani ojol dang thano siya, yakhe ba yakto kongsa rasui ma khibka. Oboni jorao phano norokno khoroksa phano chubanai kwrwi hinwi samani. Hwnkhe hapang rokni bwkhaktwi norok kunu chubachu rok sara sankhe yakhe ba norokni gao soba rokgo norok chubachuni bagwi kisaswk sada sakha. Hapangni bagwi to chwng saka, chini oroni member chairman rokno bo ang saka. Wngkho, dara, nwng le chairman ba, chwngno kisa daito khaiwi, chini Maharaja no tubuwi, chwngno kisa jachai khai, chwng le tamo saiman ba, norok se joto kisu chwngno khainai khailiya ba, chwngno saimanya, chwngno kisa jachai khai rwdi hinwi samani, member chairman rok kisa phano jachai khaiya chwngno. Chairman bo wngnai kunu ta wanadi hinwi hinma se, ang saka borokno bare bar saka, chini oroni chairman bo saka, dara, nini nuyung sale muti muti sing thangkha ba, chwngno kisa jachai khaidi, Maharaja chwngno tubuwi kisa chwngno help khaidi hinwi samani, borok kunu chwngno jachai khaiya. Mane help khaiya to wngliya, chini gijani hoiteni hisabwi chwng 15,000 ang mankha. Hwnkhe ayango Dugrayo bubachwi song thumbwi, mane 8,000 ri phaikha. Hwnkhe dara, abo haino bachwi samani a kok to kubuino, hwnkhe tabuk jora norokni tei bwswk rok rang puisa rok baithotok tong wngkho? Rang puisa to tabuk aswk to bai glak kha. Mane tabuk to bon time rok bisa rok khe charanani, mui cha kothok rok paima charuo. Hwnkhe bobo tabuk sori rok raknani nangnai bwle. Raknani. Hwnkhe hapangno yakha ba o nai tongnai lukurokno, chini kha gwnang Tiprasa, maya gwnang Tiprasa rokno nwng tamo koboknani muchung eba kunu sana da tong? Je chwngno nugwi tongnai rok chwngno kisa help khaibai to, chini kunu mungsa bo kwrwi kha, je chini nok nukhungni mal mata tongmani chwng joto paisugwi nai paibai kha, chini thani chwng tak tamo hinai bithi kolsa paisa na bo chini thani o khomta kwrwi kha. Jesa mungsa khaina bo chini thani khomta kwrwi kha. Aboni je chwngno nugwi tongnai rok, je takhuk bukhuk rok, chwngno kisa help khaito hwnwi ang borokno koijago ta. Khapangni takhuk tei bukhuk song, Awai Kokborok News Entertainment Channel tini norokno kwtal mangpili phunugwi tongkho. Tini 7 tarik November 2022. Borok tabuk GB sakaham nogo thanani bagwi tiyar wnglaijak. Haini bagwi chwng borokni khuktwi khnakha. Nukhana chini takhuk Mongol umor 18. Bo thangnai mas August ni 15 tarikh o mo hai bini incident wngmani. Ao current kwrwi hwnkhe khe mungsa bo choliya, phungni simi sairik jora current baino chwng tongo, tei current baino chwng sal habo. Current baino fridge chao, fridge chalogo, fan chao, yakhaba podre pod mobile ni simi arombo khlainai TV chwng bebak current baino cholio. Hwnkhe current kwrwi hwnkhe khe bahai khe chwng choli mannai, abo hai kheno borok uansugwi nokha saltham salbrwi doira current chwngriri wng tongma bai borokni mungsa choliliya. Haini bagwi current nangjagwi borok sramna hwnwi thangtani borok je sramnani line no swkangno tongmani, a line swkakjakliya, direct line department borok rok je line swnamwi kwlangma rok borok siya wngwi borok a line no tangwi borok short tangwi incident wngkha. Tabuk bini yak kongsa rasujak norok nukha na. Borok tabuk GB sakaham nogo teisa thangphinai, 3 mas ni tongwi phaikha borok GB sakaham nogo 3 mas jora, tei tini bo haino borokni yakni kwsa, yakungni kwsa borok sili khlaijak, aborokno borok khuluknani bagwi thangwi tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song, abono Awai Kokborok News Entertainment Channel tini norokno omo mangpili phunukkha, aboni bagwi norok naitongdi, tinini o mangpilino puila se paithak jora, paiyajak jora.